Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws na. Hnub no kuv yuav los qhia txog txoj khawv koob ua rau cov me nyuam lav lav zis no yom, pheej lav lav zis, pw txog ntua tej tag hmo pheej lav zis ntawd na. Cov no mas yog ua rau cov yeej yog lav zis tiag tiag, tsis hais tias cov hnov tso cov ntawd mas ua tsis zoo na. Nws yeej tsis hnov ua thiaj zoo, nws yeej tsis hnov, tos hnov tias nws yeej lav zis tag lawm xwb ua li na. Xav tias peb ua neej nyob li twg los kuj yuav tau xyaum thiab no no yom, xyaum thiaj pab tau yus tus kheej thiab thiaj yus tsev neeg na. Txawm hauv koj vaj koj tsev tsis muaj mob li cas los koj kwv koj tij koj neej koj tsav los yuav muaj tus muaj mob muaj nkeeg li ntawd ne. Ces koj yuav tsum tau xyaum es koj thiaj li pab tau rau koj cuab yim neeg na. Tus tsis nyiam kawm los kuj tsis pom qab hais, tus nyiam kawm no los kawm tau coj mus siv rau nws tus kheej thiab nws tsev neeg na. Txoj khawv koob no mas kev siv mas nws ua li no xwb. Koj pib hais tias koj muab koj ob tus ntxiv tes taw thiab tus ntxiv tes nrab ntawd ne, ob tus ntxiv tes ntawd kiv ntawm lub puv liv ne. Tab sis yuav tsum yog thaum ib yam li cov neeg pw tag lawm na yom, cov neeg pw tag lig lig ntawd lawm ces tus neeg yuav tsaug zog lawm ne. Cov mas tsis tau tsaug zog tab yuav tsum cia kom tus lav lav zis ntawd yom, tus me nyuam lav lav zis ntawd nws tsaug zog rau koj mam ua ne. Koj mam li ua koj zaj khawv koob, ces koj tus me nyuam lav zis nws tsaug zog koj mam li ua koj zaj khawv koob rau. Koj ua koj pib hais ces koj muab koj ob tug ntxiv tes coj mus kiv leej puv liv, kiv rov qab ne, thawj lwm mas koj kiv rov qab, kiv rov qab li ntawd. Xaus zog koj khawv koob koj kuj kiv li ntawd. Koj zaj hais lwm thib ob koj kuj kiv rov qab, tiam sis hais lwm thib peb koj tsis kiv rov qab lawm ne, koj kiv mus ne. Koj muab koj tus ntxiv tes kiv ib yam lub sij no yom, kiv raws lub sij dhia lawm ne. Ob lwm ua ntej no mas koj kiv raws ib yam li lub sij, kiv rov qab lub sij os, yam ntawd ne ces koj hais peb lwm ces koj ua li ntawd xwb. Ces koj ua tag ces koj txhob ua tus ntawd hnov li, txhob ua tus lav lav zis ntawd hnov li ne. Khawv koob mas tsuas hais li no xwb. Yuav tsis hais txoj khawv koob rau hauv no, kuv mam sau ntawv rau hauv no xwb, nej mam li xauj ntawv nej mam kawm hauv no xwb na. Nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.